vie. Un spectacle surprenant. Le vent de toutes parts et sa niche. Car l'illustre David vit dans une niche. Oh, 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 oh. Un chien. La patte. La patte. La patte. Hier, mesdames et messieurs, hier, David a eu peur d'un rat. Pas vraiment un rat, mais vraiment peur. Qui n'a pas vu David se nourrir d'herbe n'a rien vu. Mais personne ne voit jamais David. Personne, sauf moi. Approchez! Approchez tout de même! On ne sait jamais! Le rocher de David. La pierre que David a polie de ses mains. 3 jours et 3 nuits de patience. Et David qui ne savait rien faire de ses 10 doigts, rien. David aimait Joyce, Borges, Rimbaud. David savait par cœur le sonnet des voyelles. David récitant le sonnet à une fille. Non, c'est la fille. Rimbaud a traversé le désert pour y vendre des armes. Mais c'était un désert climatisé, plein d'arabes et de chameaux. Le désert de David est un vrai désert. Un désert vide, vide. Le vide de David, vide. Messieurs, dames, le vide. David était bien de sa personne. Il savait l'anglais et un peu l'espagnol. Un jour à Barcelone, il s'est perdu. David aimait l'Espagne et les corridas. David aimait la musique. David aimait Bach, Monteverdi, Bartok, Varese. David avait sa marque de whisky, ses cigarettes. David exposait de grandes toiles. David savait assembler les tâches. David savait dessiner les yeux, les pieds, les mains. David ne dessine plus. Il polit des galets. Les galets de David. Les cailloux de David, les branches de David, son crabe, le crabe de David. Plus un crabe, une carcasse. À l'intérieur, il n'y a plus de crabe. Le crabe est mort. Le crabe de David. Son crabe. Le crabe de David. Son crabe. Le crabe de David. Son crabe.